Turaga Junior. Ni bula, ni bula, vinaka na sema mai. Bula mai Kadavu. Vinaka na Qalulu. Ni bula. Bula mai Dubai, Safaira. Bula, bula Kata, bula Rusi Wadali, tamai Pete. Bula Master Joe, bula mai Sydney. Bula vinaka Master One Tree Hill. Master Giani Mua, isa, sa tu e baci, e? Bula Aotearoa. Konnichiwa, Master Le. Bula mai Japani. Mutu bula weka, Master Le. Ia, bula, bula Marawa. Bula Nina, bula. Kena salusalu. Bula, bula. Io, me laga i cake o tau. O, io, okay, okay. Okay, sa na laga qo, Master. Bula, bula, Bill. Olo mai na sere voli. Ara na yadra, ara na yadra tau. Sa dina. Mai donuya tu. Bula Kenya, jambo. Ei. Yanuyanu. Ni sa tu. Bula Sava. Isa. Bula. Aloha mai Hawaii. Na yanuyanu. Ni sa tu. Ko na salutu tiko ga Vitali. Totoka, totoka. Bula, ni bula, ni bula vinaka na veiwekani. Ni sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Au nuitaka ni bulabula vinaka tiko na vanua cava ga o ni sema tiko mai kina. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na noda veitalanoa tiko ena vuku ni noda vuli tiko ena veimacawa. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Dou bula vinaka mai Serene, dou bula mai Turkey, tamai Jaden, tinai Jaden, dou bula vinaka mai Amerika, tinai TJ, mai Kenya, tinai Rosi, dou bula vinaka mai Kenya. Raica sa sema kece na veiyasai vuravura. Dina sara. Vei kemuni na sema tiko mai, na sema tiko vakadrai Kadavu. Ia. Vinaka, vinaka vakalevu na veitokoni tiko mai qo na Vula kei Kadavu. Bula vinaka. Bula vinaka, Doctor T, ia, mutu bula. Ko marau tiko ni qo na Vula kei Kadavu? Io, sa qai rua na macawa qo sa, au tovolea me lako vakamalua noqu marau, e. Sa vo e rua na macawa, ka tiko mai Master Joe, Master Gioni Moya. Mutu bula weka. Io. Era sema tale tiko ga mai qo na tauri, Doctor T. O ira na vakawati yani. Keimami reserve tu. Io. Vata kei ira na vasu, io. Vinaka, dou bula, dou bula vinaka na tauri, dou bula na vasu. Vasu, o ira tale ga era Era sa, e tiko na nodra isema na veiwekani ena vanua vakaturaga. So ra sucu mai Kadavu, so ra susu mai Kadavu. Io. Baleta na nodra itubutubu era cakacaka beka mai vaqasenivuli se vavuniwai. Dina. Vanasi, ni bula, ni bula vinaka. Io, vaka e vanua ni sautu, e da rogoca tiko, e. Ia sa ra dau kaya e oso ga o Suva. Ke oso Suva se oso na veiyasai vuravura. Io. Era tu kece kina na wekada mai Kadavu. Io, rai sa tokoni iko mai o Rusila. Donu. Tinai Jaden, kemudou na tauri. Io, sa dina sara ga. Io, vinaka Rusila. Vinaka. Kedaru daru vakawati yani. Da vakarorogo, de vosa cala i ke, qai ora via masu tale. Io, mutu bula, Masta Karawa Levu, io. Io. Na veitalanoa kei cei, o Daveitawalu. Io, vinaka. Nikua, e? Vinaka, io. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu kemuni na sema tiko mai. Kere veivosoti tiko yani, caca gutugutu na veitalanoa i Narikoso kei Natumua. Ia, sa dua na vatutu sa biu mai. Vinaka vakalevu sara Alice Daurewa. Io. Sa tukuni mai ni vei rau na turaga dau JJ. JJ. Mai Narikoso vata kei Natumua. Kedrau sa na katona na nodrau talanoa. Sa na biu mai na video. Ena qai biu mai me na qai mai sarava ena noqu YouTube channel. Sa dina. Sa totoka sara, vinaka Natumua, io, vinaka Narikoso, drau sa na katona ga mai na nodrau italanoa. Io. Drau na veiwatini o Emi kei Nosi mai Natumua, vata kei Kelevi mai Narikoso. Vavinavinakataki sara tiko tu na yalo vinaka, a yalo ni vinakata me wasea na itukutuku me baleta na JJ, baleta ni levu na gauna eda dau soli tu ga na itukutuku rogorogo vinaka vei kedra na middleman. Te vei kedra na qai lai volitaki na visitor, e. E vaka mada o kedra sara ga na tea tiko mai na nodra drawe. E? Ke sara ga Meri. Sara, sa na macawa toka mai qo na JJ, au vakasamataka sa dua tani ga na gato vaKadavu, e. Ni na lako mai Vuaulu na macawa mai ka. Ia. Me mai talia koya na cava na vuna e sega kina ni teitei e JJ. Ena qai mai sereka o koya. Ena qai mai sereka o koya. Ena qai mai vakamacalataka, sa da vakamacalataka rawa vei qori na wekada. Kevaka o ni via kila tiko na cava na vuna e tukuni kina ira na dau JJ. Ia. Macawa mai qo. Na lako mai vanua mai Vuaulu. Ia. Mai sereka vei keda e levu tale na ka. Ia, levu, levu. Levu na veika vuni. E, ratou sega ni cavuta na vatu, ratou cavuta na solo. Solo. Na yaca ni veikoro mai Kadavu, io. Sa dua na ka na kena veivakurabuitaki. E vaka tale rogorogo vakaVanuatu, masu tale, vaka tale sema tale yani Japani na vosa qo. E vaka tale sema tale i Aotearoa vei Masta Qio ni Moa. Na veivanua e vaka e veisoleyaki, veiciriyaki tu kina. Na isema kei Kadavu, e? Ia na vosa vaKadavu na macawa mai ka. Ia. Me sureti mai kina na Vuniwai Levu. Dina sara, dina sara. Ia na isema ni veiwekani, o Kadavu dau kilai tani tu ni manu dui tagi. Eda marautaka kina ni tu na isema ni veiwekani kei Burebasaga, tu na isema ni veiwekani Tovata, tu tale ga na isema ni veiwekani Kubuna. Da marautaka kina ni o Kadavu e vanua sautu, e levu na turaga marama, vuli vinaka, ra cakacaka, ra kilai levu ena buturara ni veiqaravi na noda vanua i Viti, era vu mai Kadavu. Ia levu sara ga eda na veitalanoataka kina na nodra ila, na vanua ra cavutu mai ke, kevaka e so tale na ila mo kila e mini tiko vei na neirau ituvatuva, mo qai biuta mai, e? Ia. Na isema ni veitalanoa, e? Io. Na macawa sa oti. Io, tukuna mada mai na cava na veitalanoataki nikua, Lavo? Ia, na veitalanoataki nikua, e sega sara ni levu na ka e veitalanoataki. Baleta ni o ira na wekada era sureti tiko mai qo. O rau mada ga na turaga na wekada mai Natumua. Vata kei na wekada mai Ono. Au vakabauta rau vakarorogo tale tiko ga mai, nomu bula vinaka matua weka. Rau na turaga dau JJ qo. Vinaka ni na katoni na nodrau talanoa. Me rau qai mai tovolei, me qai mai semata vata ni rau cauravou lewa. Ia. Me qai mai biu kina so na kena vakamacala lalai. Ia. Sa na qai mai biu yani na nodrau katokatoni me da sarava. Vakabibi na ni ra sa kila tiko na wekada ko ra sema tiko mai nikua. Ia. Vata kei na macawa sa oti na bibi ni teitei kei na veivuke. E vakayacora na vakabibi na matanitu, e? Na tabana ni teitei. Ena vuku ni nodra sa vinakata me vakatorocaketaki vakalevu o ira na ivakaraitaki qo. Me rawa ni da vuli kina, me ra vuli tale ga kina ira na wekada era na veivakadadamuri rau, e? Ia. Ia. Au via wasea tiko mada ga ni qo na mape keirau a vakayagataka kei Doctor Katie, Doctor Katie LeBlanc, Sema mai o koya na siga nikua na neirau veitalanoa me baleti Yawe. Vakayagataka mai kina o koya na mape qo ena neirau veiwaseitaka tiko na yanuyanu o Kadavu, e. Da vakavinavinaka vakalevu ni vakaraitaka mai o koya eso na mape ni nona cakacaka mai Kadavu. Vakaraitaka mai kina o koya na mape qo ena vuku ni nona gole yani Kadavu rauta beka na 11 na yabaki sa oti. Laki cakacaka o koya ena baravi kei Sigatoka, ena yasana o Nadroga. Oti ya sa oti nona vula dua mai Sigatoka, sa qai gole o koya i Kadavu. Au na via wasea mada ga vakalailai e vica na itaba kei Kadavu vei kemuni na calata na neirau veitalanoa nikua kei Doctor Katie. Qo na mape kei Kadavu ka toka kina na ciwa na tikina, e. Ka keirau wasea tiko vakalailai, se tekivu mai na tekitekivu ni vula qo, e sa gole tiko yani kina na veitalanoa me baleta na yanuyanu o Kadavu. Koya na ciwa na kena veitikina. Ia da marautaka sara vakalevu ni wasea mai o koya na mape qo ena tikina o Ravitaki, na Bukelevu, vakabula sara tiko i Yawe, na tikina o Tavuki, Sanima, kei Naceva, Yale, Nakasaleka. Vata kei Ono. Vata kei Ono, e? Ia. Ia, da marautaka sara ni tiko eso na itaba wasea voli mai na marama qo. Nuitaka ni o ni raica vinaka tiko mai na mape. Ia, gole tiko koya na veitalanoa qo i Yawe, ena koro o Nalotu. E a laki vakaitavi kina na marama qo. Vica kina qo na itaba me baleta na nona cakacaka voli mai Kadavu, mai Yawe, keitou kilai tani ena tulituli. Vica ga qo na itaba au gadreva meu vakaraitaka yani baleta ni na tikina o Yawe, e kilai tani o koya ena tulituli. E, qo eso na kena ivakaraitaki, eso na itaba, ia keitou wasea tiko ena mataka nikua, ena nona sema sara tiko mai o koya mai Manitoba. Vosota sara, sega mai Manitoba, mai Halifax, ia, Nova Scotia, e? Ena tokalau kei Canada. Tokalau vualiku. A cava mada o vulica, Lavo, ena veitalanoa nikua vei Doctor Katie? Io, au kila e levu na wekada era sarasara tiko mai nikua, e levu ra vola sara tiko ga mai na nodra vakavinavinakataka na vakabulabulataki ni kila ka qo, e. Vakabibi na koro turaga ya ena tikina o Yawe, mai Nalotu, io, i vale deidei ga, vua na gone turaga na Tui Yawe, kei na kena veikoro ena loma ni tikina o Yawe, na kena vakabulabulataki kei na itaba e vakaraitaki vata mai. Ni ena vuku ni nodra vakadidike na University o Simon Fraser mai Canada, koya e lako mai kina o koya, e? Me mai, sega walega ni me dikeva, me mai vola, me vakabulabulataka na kena vakayacori tale na tulituli. Na Bula ni Yawe, eda kila na kuro levu ni kuro ni Viti, e levu duadua i Viti. E koya era sa kila rawa na wekada. Na qase era vola tukutukutaka, e. Vakabula sara tiko i Nalotu, dabe tiko qo dua na noqu bubu, bubu Ulamila Qoli. Vakabula sara tiko vei ira na isema vakadra ki na lotu, vakatalega kina vua na marama qo, o bubu Ulamila Qoli, ena kena kilai tani na tulikuro ena yasana o Kadavu, ka matataka tiko na tikina o Yawe. Io, na mataka qo keitou levu sara ka keimami vulica ena vuku ni tulituli. Qo ga e vica na itaba au nanuma meu wasea yani vei keda ena vuku ni veitalanoa e caka tiko ena bibi ni ka eratou kilai tani kina na marama ni Yawe ena nodratou tulituli. Kei na so na italanoa makawa, e sema tiko ki na koro o Mau ena mosi, me vaka e tukuni tiko ni dua na bunigone kei na marama mai Mau a gole yani Kadavu, ka laki ciqomi sara ena koro o Nalotu ka maroroi ka kauta voli tiko kina o koya na kila ka ni tulituli. Me yacova oqo era sa kilai tani tu na vanua o Yawe, ena nodra tulia eso na kuro lelevu vaka qo da raica toka qo, Lavo. Dina sara, e kuro rairai vinaka, e kuro lelevu. Vakabauta ni vola tukutuku tale ga ni tukutuku makawa baleta na koro qo Mau, e tiko tale ga na kena isema i Kadavu. Koya e rawarawa kina na kena veisolikitaki na kila ka, na nona gole ni marama ya me lai ikuri ni nodra maqosa tiko mai na marama me caka kina na kila ni tulituli. Ia, dua na, da raica tale ga na itaba qo ni levu tale ga na marama era toka ya ena koro na lotu, era vakawati yani. Era sa lai vulica, era sa lai kila sara na kena maqosataki ni na kena vakayacori na cakacaka qo, e? Me tuli na kuro. Au dau kaya, au vakavinavinakataka vakalevu, Doctor T, na veika me vakaraitaka tiko na marama qo Katie, e? Ia. LeBlanc. Ia. Ia, da vakavinavinaka sara kina vakalevu ena vuku ni nona gole mai na marama qo me mai veiwasei tu vei keda, e, ena siga nikua. Da vakavinavinakataka na nona gole mai. Da levu na ka da mai vulica ena vuku ni noda mai veitalanoa ena siga nikua. Ia, vinaka Lavo, cava na ituvatuva nikua? Ya ga dua na ka au vinakata mo wasea ena vuku ni tikina o Yawe. Ia, nikua na veitalanoa tiko ga, na vakacavacava ga ni veitalanoa na macawa sa oti, o ira na wekada era rogo ena buturara ni vuli, na qito, era sa matataka na matanitu o Viti, era matataka tale ga na yasana Kadavu ena vuku ni nodra veiqaravi. Me tekivu sara ga mai na veitalanoa qo vua na marama kilai levu qo, o Akalaini Baravilala. O koya na mata ni marama beka me qito ena qito ni vuravura, na World Cup ni qito lewelewe vitu mai Amerika. E matataka tale ga koya na Rio, io, e, io. Qitotaki, qitotaki Amerika. E matataka tale ga na timi ni Amerika ena qito mai Rio. Ena 2016. Gone yalewa ni Amerika. Ni Viti, ni Kadavu, vosota. O Akalaini Baravilala. Ia. Dua tale ga na marama qo, o Bulou Akanisi Koroitamana. O koya e curu tale ga ena buturara ni veitalanoataki ni bula ni matanitu, ni palimedi, e watidra na Ratu, o Ratu Jone Koroitamana, e? Marama tale ga ni Kadavu. Tale ga o Reverend Akuila Yabaki, au kila ni kilai levu o koya ena buturara ni valataki ni dodonu ni lewe ni vanua. Da vakavinavinaka ena vuvale nei Akuila Yabaki ena nona veiqaravi tu dua na gauna balavu sara, e? Dina sara ga. Ia. Kila na luvena gone yalewa sa tiko qo mai Igiladi. Ia, vakabula sara tiko vei iratou na vuvale na Yabaki. Ia. Dua na turaga tale ga qo, ia, veiqaravi ena buturara ni politiki, ia, veiqaravi ena palimedi, ia, dua koya Alexander O'Connor. Au vakabauta ni levu na wekada mai Kadavu era kilai koya vinaka ena nona veiqaravi, e? Dua tale ga o Apetia Seru, vakaitavi tale ga o koya na tabana ni lawa. Io. Attorney General tale ga o koya na gauna a veiqaravi tiko kina na matanitu ena gauna beka ni Qarase, e? Qarase, io. Kei na gauna ni Gauna ni Rabuka. Rabuka. E, io. Dua na ka na levu ni ka e vakayacora o koya. Eratou kilai vinaka tale ga na vuvale qo ni Apetia Seru, e. Ke ni vakarorogo tiko mai nikua, ni bula vinaka. Na vuvale qo, e? Dua tale ga o Alex Soqosoqo, kila cauravou ni Nabukelevu, dau kilai levu ena vatavata ni qito, vakaitavi tale ga, kila e tiko beka qo mai Australia, e? Io, vei iratou na vuvale na Soqosoqo, eratou vakaitavitaki iratou tale ga vakalevu ena tabana ni vakaukauwa yago kei na qito, Lavo, e? Dina sara. Alex Soqosoqo. Io. Dua tale na wekada qo o Diu Lurewa, e dau lagasere o koya, tiko tale ga na wekada tale ga o Doctor Timu Lurewa, eda kila vinaka ena buturara ni qito, io, kei na vuli, eratou kilai kina na vuvale qo na Lurewa. Vinaka, sega tale ni guilecavi kina o Edward Soro, na director ni Vou, io, o Tisa Tiko. Dina. E dau kilai levu ena vuku ni veivakamarautaki. Io. Nodrau kabani tale ga na Vou, e veivakacakacakataki tale tu ga ena gauna oqo, e? Dina sara. Dua na ka na levu ni tabagone era vakaitavitaki ira, e nodrau bisinisi sa tiko qo mai Nadi. Vata kei rau na gone o Rasa vata kei Asi. Io. Vakavinavinaka vei Edward. Vinaka Edi Soro, na dau yalodina kei nomudou na o Satiko, ena vuku ni veiqaravi, ena vuku ni veivakacakacakataki ena buturara ni veivakamarautaki. Vinaka Satiko na veitokoni vei Edward, na nomudrau nomudrau kabani. Ia. Levu sara na cauravou, na goneyalewa sa ra lako na veiyasai vuravura. Dua na matatimi eratou meke tiko qo mai China, sega ni ratou lako rawa mai. Baleta na mate tauvi Viti tiko, de ratou sa lesu beka mai, e? Ia, era lai vakarogo i Viti. Dua tale na wekada qo, Elenoa Sailosi, e marama dau cici, dau gutugutuwa. E, era levu toka na dau qito era lako mai Kadavu, lavo? Ia, toka. Io. Dua ra ka ni ratou tiko na lagasere, sa qai tiko tale ga na buturara ni qito. Io, marama dau cici o koya, ena athletics e matataka na noda vanua. Sa qai tiko tale ga qo dua na vuniwai, eda kila vinaka na yacana, o Doctor Epeli Nailatikau, io, kilai levu vakavinaka na nodra veiqaravi na wekada qo, e. Dua tale ga na dauqito qo, e Mosi Mulevoro. Raica e vica na yaca au rogoca tiko era curu tiko mai na tabana ni qito, tabana tale ga ni vosa ena TV, o Epeli Vakatawa. Io, au raica toka na levu ni yaca e tiko qo. Keirau na cavuta mada ga qo e vica, kena vo na qai wasei tale ena macawa ka tu mai. E ke tiko tale so na yaca o ni kila era dau vakaitavitaki ira ena buturara ni qito, me baleta ni da donui tiko qo na qito mai ni Olympics. Rawa tale ga ni o ni wasea mai, e. Vica tale ga na yaca sega ni toa. Naka. Era vakaitavi vakalevu o Lenora Qereqere Tabua, io, Linda Tabuya, o Mere Nailatikau. Io, eratou lewe vica tale toka na gone yalewa era vakaitavi ena buturara ni, io, ni yaca sega ni toa. E, ko sara ga au, vica ga na yaca au via vakaraitaka ga nikua ni tu na veika e taledi, e kilai tani kina o Kadavu ena vuku ni qito. Nomu cavuti Lenora ya na turaga tale ga na tamadra, o Mister Qereqere Tabua. Na watina e marama ni Naitasiri. E koya tale ga e a matataki Viti ena veisisivi ni yaca sega ni toa. O Mrs Qereqere Tabua Eta Uluvula, Eta Uluvula, io. Sa qai tiko na wekada ya o Kaliopate Tavola. Ni vuvale tale ga eratou dau vakaitavi vakalevu ena kena matataki na noda matanitu ena United Nations, eda kaya beka ena vanua vaka-Europe, ena vuku ni kena maketetaki na noda ivoli na suka. Ni vakabibi ena tadrua ni gauna ni sa mai tu vakataki koya kina o Viti. Ia, dua na cakacaka levu e a qarava na turaga oqo, Kaliopate Tavola, me yacova na nona mai vakacegu, e. Sa qai tiko ratou na nona vuvale, o Mereia Tavola. Emma. Tiko tale ga Emma Tavola. Ia, na watina na marama ni Niusiladi o Helen, e? Tavola, ia na ganedrau na lewe rua o George Tavola, tiko sara qo mai na Tokalau e Loma. Sa dina. Sa qai tiko tale ga na wekada e kilai levu na turaga ni Jiliva, o Konisi Yabaki. Ko tale ga e dua e veiqaravi tale ga ena cakacaka vaka ena palimedi, ena kena sagai me, io, mera, ena vuku ni nodra cakacaka vagumatua, Doctor T, e? Era lai yacova na ivakatagedegede ni veiqaravi vaka oqo. Dina sara. Au kila vei kemuni na vakarorogo tiko mai, au dau nanuma tiko ga na turaga oqo, Leone Lesenawai. Koya dua na turaga dau kilai levu ena nona buiniga. Dau taba tu, e? Taba ena yaloyalo na Adventures of the Sea Spray. Sa dina. Kevaka o ni kila beka na yaloyalo oqo na Adventures of the Sea Spray. Io. Na gauna dau sarava tiko kina kena itaba, ni nona buiniga e dabe sara tu ga vaqo i dakuna. Afro. E, ulu vaviti, buiniga. Vaviti, io. Kena yaca vaviti na buiniga. Dara sara tu ga koya na isulu ni ovisa. Ia au dau nanuma tiko na veigauna taucoko ni turaga ni Lau. Ia oqo, raica oqo ni volai tu ni dua vei ira na turaga ni Kadavu. Ke so beka era sema tiko beka mai nikua, era sema tiko beka vakadra ki na vuvale nei Lesenawai, Leone Lesenawai. Ni qai biu tale toka ga mai kena kena itukutuku. Ia mada ga, raica, dua ra ka ya au vulica tale ga kina o yau. Na veigauna kece au dau raica tiko na kena itaba, au nanuma ni turaga ni Lau. Sa dina. Sa qai tiko na wekada oqo eda kila kece, na buturara ni qito, Leone Nakarawa. E a kapitanitaki tale ga na timi ni Viti ena vica na valataki vanua, wale tiko ga oqo, vata kei na nona rawata tale ga na qaqa ena 2016, ena qito ni vuravura mai Rio. Dina sara. Na qito lele a Viti. Ia vakabula tiko na vuvale nei Nakarawa, na vanua ni vakarorogo tiko mai kina na yakavi nikua. Ia, vinaka na veiqaravi. Ia. Vinaka, vinaka vakalevu. Ya ga e vica na yaca keirau nanuma me keirau wasea yani vei keda nikua. Vinaka vakalevu vei kemuni na vola tale tiko mai eso na ila ena noda veitalanoa ena siga vinaka nikua. Kena vo ni yaca, keirau na qai wasea tale tiko yani ena macawa ka tu mai, e dua na ka na levu ni turaga marama ni Kadavu, e Lavo? Eda vakadinadinataka na nodra yalodina tu ena buturara ni lagasere, buturara ni veiqaravi ena matataki Viti, na vuravura, vaka tale ga kina na nodra vakaitavi ena veiqaravi ni matanitu. Levu sara na yaca e tiko ia, keirau na qai tomana tale yani ena macawa ka tu mai. Sega ni guileca kina na domo. Domo ni lagasere. E tiko vinaka sara ga. Ia me qo cavuta tiko na sere ena ika-28 ni siga na vula o Okosita, na macawa rua mai qo. Se macawa beka mai qo, e? Macawa ni muri. Macawa ni muri, ena caka tiko kina na bogi ni veivakamarautaki, na bogi kei Kadavu. E vica na matasere sa ra sureti tiko, era na lako mai. Na qai biu yani na kena itukutuku matailalai. Matasere ga mai Kadavu. Matasere ga mai Kadavu, ena so na sema tiko mai Australia, mai Canada, kei Viti. Ena 28 ni siga, tekivu ena 5 na kaloko ena yakavi me yacova na 8. 3 na aua ni siba. Sa dina, sa dina, butukai. Sa dina. Ia. Sa vinaka vei ira na wekada kece ni vakarogo tiko mai na veiyasai vuravura mai Viti, na veidela ni yavu vakaturaga, na tikina e ciwa, na so na vakaturaga o Kadavu ni mutu bula, ni bula vinaka. Vinaka na veitokoni tiko mai ena parokaramu ni veivakararamataki. Ia. Io. Cava na ituvatuva nikua Lavo, sa daru lesuva ya na tulikuro mai na tikina o Yawe. Sa mai tuvani tiko na ituvatuva na ika-28 ni siga, 5 na kaloko me yacova na 8, na bogi kei Kadavu. Dina sara. Ia, nikua eda na gade tiko i vei Lavo? Nikua ena veitalanoataki tiko na, io, na macawa sa oti, keirau kere veivosoti sara na gauna sa mai wili kece kina na veitikina kei na veikorokoro. Sa ra qai ratou rewavi au, sega ni rewavi Doctor T, rewavi au ratou na wekadatou mai Naceva ni e tanumi tu me vakamacalataki na nomudou tikina vei kei na kena veikorokoro. Vakabibi tiko na wekada e sema tiko qo mai na icabecabe ni matanisiga. O Master Le mai Japani, mutu bula vinaka weka. Sa qai tukuna vei Master Le na noqu ore mo sa na tovolea mo semata mada na italanoa makawa baleta na yavusa na Tawa Levu. Ena koro Dravuwalu. Isa, nikua eda na gade tiko na tikina Naceva. Ia. E digitaki tiko qo na yavusa o Natawa Levu ena koro Dravuwalu. Ia. Keitou nuitaka ni o ni na taleitaka eso na itakitaki, so na italanoa makawa ena wasei tiko ya tu ena vuku ni isema vakadra ena tikina o Naceva. Kere veivosoti sara tiko ya tu ena macawa sa koya ni tanumi na nomu tiko tikina. Sa cavuti taucoko mai na walu, sa qai vo tiko e dua. Io. Io. O kila Master Le, e rawa vei au sara ga vakalevu. Noqu weka, io. Vinaka na veitalanoa oqo na e sema vata tale ga kei na dua na veitalanoa e a vakayacori na gauna e lako tiko kina na veitalanoataki toto ena yabaki sa oti na vula o Tiseba. E sema mai kina e dua na wekada. E tiko sara mai qo mai, io, mai Bolatagane. O Pauliasi Volavola. Io, bula vinaka weka, ena nodratou isema i Dravuwalu vata kei na isema i Dravuwalu mai Totoya, kei Dravuwalu i Naceva, e? Io, koya keirau nanuma kina kei Doctor T me talanoataki na italanoa oqo me da raica tiko na keda isema vakadra. Keirau kere veivosoti tiko kevaka eso na itukutuku beka eso na wekada era na rogoca, era na sega beka ni marautaka. Vakabibi so na wekada era veitaratara tiko mai, tukuna tiko mai ni vaka me vakayagataki na vatavata oqo me ceburaki kina na keda itukutuku na iTaukei me vaka me da vakamaduataki. Au noqu mai rogoca ya, au kaya vei Doctor T, na vosa oqo na ceburaki e dua na sega ni vosa kilikili. Me tukuni ni ceburaki dua na ka e vaka era vakamaduataki na wekada. Qo na veiwasei. Io. Me da rogo italanoa, rogo itukuni, e? Io. Io, baleta ni sa oti mai na gauna ni rogo itukuni. Io. Vei ira na noda qase, sa da dui tutu ena veivanua e Viti mada ga. So mada ga na weka tiko mai Kadavu, so tiko mai Lautoka, so tiko i Suva. Sa mino ni vani mada, e? Me da tu ga ena loma ni dua na koro, da veitukuni ga, da gole tu vei dua na noda tutu. E, te vei dua na noda tai. Ka sa veisau na gauna, e? E levu tale ga na gone nikua, Doctor T, sa ra sega ni vinakata me ra dau rogo talanoa vei ira na qase. Se me caka na soso yaqona me ra dau qaravi ira, e? Kila na veiqaravi me ra rogoca na nodra italanoa. E levu tale ga na taba na gone qo na itukutuku qo sa ra sega ni ra via kila. Ena vuku ga ni veiveisau ni gauna, e? Veiveisau. Sa lako mai na talevoni, sa lako mai na computer, sa lako mai na internet. Tou vakasamataka tiko liu na noqu susu cake mada ga mai na koro. E sega ni dua na gone e tiko vakadua i vale. Na gone era lako i veicoco, e? Werewere, na teitei, da muri ira na noda qase. O koya na vanua ya ko da lai rogoca kina e levu na italanoa makawa. Io. Ni oti na werewere da dabe tu da veitalanoa. Sa qai talanoa toka o Nau, se o Tata Levu, e, se o Tutu. Rogo vinaka, e? Na ya na vanua ni veitalanoa ya. Veitalanoa. Gauna qo sa minu. Io, na vanua ya sa sega. Gauna qo da sa mai levu vei keda na wekada sa da mai tu i vavalagi. E so mada ga na wekada era tiko mai na koro, Doctor T. Au vakadinadinataka sa levu tale ga na nodra leceka. Sa levu na soqo italanoa vata kei na muri italanoa. Vata kei na gauna qo sa ni caka na veitalanoa mada ga dau lai tiko vakalevu ia na koro. Na vanua ni susu yaqona sa levu tiko ga na veidredrevaki. Levu na veitalanoa ni veika e sa oti. Na veika e sega ni kauta mai dua na tubu, dua na toso, e. Io, nanuma tale kina vosa ka tukuna na qasenivuli vakacegu, o Litiana Rokowati. Io. Vakasilimi, e? Sa levu na tara sisi. Tara sisi. E, tara sisi. E levu tiko na vosa vovou e tukuna tiko mai na marama qasenivuli vakacegu qo, ia kevaka da vakayagataka na tara sisi, ia me vakayagataki ena vuli. Io. E? Na ka au vakasamataka tiko e tu na koya, sega ni ca, sega ni ca na talevoni, baleta so na gauna da qai gole yani so na veikorokoro me caka tiko na gauna yaqona, tamata sa ra cuva kece tu. E, sega ni dua e vosa. E, sega ni dua e vosa, tamata sa vaka tu ga qo, tara sisi. Tara sisi. Tara sisi. O ratou na dabe toka mai cake, o ratou qaravi tiko yani, o ratou cuva tiko mai. Ratou cuva. O ratou tara sisi tale ga. O ratou na veiqaravi tiko yani ra. O ratou tara sisi tale ga. Ra veigaluvi kece. Ra veigaluvi kece. Sa veisau, e? Veisau na gauna. Io, sa na vanataki na ivatavata qo me vakayagataki na tara sisi me ka ni vuli. Ka ni vuli. Kevaka ra sega ni tara sisi rawa nikua, ra qai lako tale mai dua na gauna. Io. Ra qai mai raica, e? Dina sara, Lavo. Vinaka, Doctor, na koro, na tikina o Naceva, da sa kila kece tiko e 10 na koro. Io. Soso, o Vukavu, na koro Kadavu. Io, Kadavu koro, e, Kadavu koro, io. O Joma, o Niudua, na koro Nacomoto, o Muanisolo, Vunisei, Daku, o Yavitu, vata kei na koro Dravuwalu, e. Ia, na veitalanoa nikua baleta na yavusa o Natawalevu, e tiko ena koro o Dravuwalu mai Naceva, e. E tukuni na kena itukutuku makawa, Doctor T, ni tolu na uma tamata era mai tawana i liu na yavusa oqo. O ratou mai Naibalebale, eratou liu sara mai o ratou. Na kena talanoataki, eratou liu mai, eratou mai toka, sa qai lako mai dua na uma tamata mai na koro i Soso. Na koro i Soso oqo, na koro ga o Soso. Era lako mai, era mai toka vata kei ratou mai Naibalebale. O ratou oqo na karua ni lakolako mai. O ratou sa mai toka o ratou. Sa qai muri mai o ratou na wekadatou, eratou lako mai Totoya. O koya na isema ni talanoa, me na qai talanoataki tale ga na veika e vakamacalataka o Poloesi Volavola, e, ena yasayasa Moala. Ena koro Dravuwalu mai Totoya. Ka dina. E, se dou bula, dou bula vinaka, na veiwekani mai Totoya, na koro Dravuwalu. Io. Bula vinaka vei rau na veiwatini o Kulani kei Pau Volavola mai England. Io, io, bula weka, mai England. E sa qai tukuni na kena tukutuku, Doctor T, ni ra qai mai cokovata. E sa qai mai toka me nodra ibole se nodra ivakacaucau ni ravu na yatuvosa oqo, Nalele ni Siga. Ia o Nalele e dua na koro makawa mai Natawalevu, e. E voleka ina, ni vosota, o Nalere ni Siga, sega ni Nalele, Nalere ni Siga. Ia na vosa ya na Nalere e dua na koro makawa mai Natawalevu. E voleka, e cavuti toka na kena imacala ni voleka na nodra irikarika ni yalo. Mai Natawalevu na nodra irikarika ni yalo na yacana o Naiqoro. Io. Da qai raica kina oqo na bibi ni ila, e? Io. Na ila ni vanua, te na ila ni yavusa, e? Io. Rogorogo vinaka dina. Ia na rikarika ni yalo vaka ga ni ra sa mate ira na wekada na vanua era gole kina, e? Na nodra vakabauta na gone i liu, nodra vakabauta na qase e liu. Ia, na vanua ra gole kina. Ia, dua tale ga na wekada e taroga tiko mai na ibalebale ni iyatu vosa ya na ivakacaucau ni ravu. Na ivakacaucau ni ravu e vaka ga na nodra cibi se na nodra bole. Na dua na ivosa ni ra lako yani valu, se au dau rogoca mai na koro ni caka na gunu yaqona vakaturaga me dua me tukuna me dua na ka, tuvia na. Ia. Ia, e vakaraitaka sara tiko ga mai na ibole ni dua na ivosa. Ia. Io, o ratou na matamata na wekada mai Naibalebale e tukuni ni ratou biuta na Kauvadra, eratou gole vata mai kei Tui Kadavu. Ia, na ka e vakamacalataki, e tukuni e yaco mai Naiqoro, ratou mai toka e Naiqoro. Oti ya ratou sa qai biuta na koro makawa ya. Ena nodratou, ratou sa qai toso ena dua na vanua e vakatokai na yacana o Navadra, e volekati Nakasaleka. Ratou sa qai tara kina na nodratou koro, sa qai yaca ni nodratou koro o Naibalebale. O koya na mata ni umatamata. O koya ratou mai toka yani, na nodratou gole mai na Kauvadra. Dede vakalailai, sa qai yaco mai eso na wekadratou, eratou gole mai Soso. Sa qai mai vakatokai me tokai me na umatamata ratou gole mai Soso, me o ratou na koro i Soso, e? Dua mada ga na Soso, e? Tiko mai, e vica so tale na vanua, e? E toka kina na yaca na Soso. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, e? Ke tiko tale so na yaca ni vanua e tiko kina na yaca qo na Soso, ni rawa ni vola tale ga mai, e? Au dau raica tiko ga o au na bibi ni ila ni vanua, e? Yaca ni vanua. Rau sa qai mai toka vata yani o rau na veiwekani qo, o ratou na wekadatou mai Naibalebale vata kei ratou na koro i Soso. Ratou sa mai toka vata, ratou sa qai nanuma me ratou bulia e dua na nodratou turaga me liutaki ratou toka. Sa qai yacana buli na nodratou turaga e buli o Tavai na Tawalevu. Na vanua e buli kina na turaga o Tavai na Tawalevu o Vunimocelolo. Vunimocelolo, e? Io. E tukuni toka Vunimocelolo mai na Tawalevu. Sa qai tekivu i kea me kedra icavuti o na Tawalevu, me yaco ni nodra yavusa. O rau na lewe rua, e? Sa rogorogo dina, rogorogo vinaka. Vunimocelolo. Vunimocelolo. Sa tukuni mai qo dua na Soso tiko mai Yasawa. Vinaka vakalevu, Tau Jone Tiqali. Ia, vinaka, vinaka vakalevu. Cola vinaka. Ia, rogorogo vinaka dina, e, ni da raica na ila ni vanua, e? Ia. Semata tu na veiwekani. Ia. Na veitalanoa qo me vaka keirau sa tukuna oti, e sega ni ceburaki ke e dua, sega ni vakacacani e dua. Qo na talanoa sara ga me vakananumi tu, na talanoa mada ga qo era kila vinaka tu na wekada mai Dravuwalu mai Naceva vata kei Dravuwalu mai Totoya. Ia. E vakayagataki wale ga na vatavata qo me rawa ni da talanoa, me rawa ni kakua ni yali na keda italanoa. Me kakua ni yali na keda itukutuku, me da dau vakadewataka na gauna eda veitalanoa kina vakamataqali, vakayavusa, se vei ira era sa mai tiko i vavalagi, sa rawa ni ra veitalanoataka na veitalanoa qo vei ira na makubudra kei ira na luvedra era mai tu, me kakua ni yali na kedra itukutuku makawa. Bula, vinaka, vinaka, vinaka vakalevu Biu. Ia, dua tale ga na Soso tiko mai na yanuyanu o Bau. Sa dina. Vinaka, vinaka. Sa tiko Soso Yasawa, Soso ena yanuyanu o Bau, kei Soso mai Naceva. Sa dina. Rau sa qai mani toka yani na rua na umatamata qo, Doctor T. O ratou mai vakataotaka o Naibalebale vata kei ratou na wekadatou mai na koro i Soso. Sa dina. Dede, e tukuna kena ivakamacala, ratou sa qai kele mai na wekadatou mai Totoya. O ratou gole mai Dravuwalu, e? Ia. Tukuni ratou sobu mai Dravuwalu ena matasawa o Natawalevu. Koya na vanua e vakayacori kina na veibuli, e? Na matasawa sara ga ni matasawa ya na yacana Natawalevu. E lai toka mai, e volai toka qo na vosa qo na Korocina, Korocina. Eratou lai toka kina na wekadatou mai Dravuwalu, eratou gole mai Totoya. Era qai toso sara, era lai tara dua nodra koro, e koro o Munumunu, e? Era lai tara kina nodra koro. Oti ya, e tukuna toka na kena ivakamacala ni nodratou ilakolako mai Totoya, mai Dravuwalu, e liutaki tiko rau tiko mai e rua na turaga, o Lalabalavu kei Ratu Doloka na Tawaki, mai na yavusa o Nakorowaiwai mai Totoya. Ia. Io. Da sema mada ena veitalanoa ya mai vakacavara toka na wekada ya o Poliasi Volavola. Tiko sara ga qo mai Bolatagane, e tiko o koya na matavalewa, e tiko na tabana ni mataisau. E vakamacalataka toka o koya ena 2 ni Diseba 2020 na nona italanoa ni o koya e cavutu mai na koro Dravuwalu mai Totoya, nona itokatoka o Kaiua, Ke vakarorogo tiko mai o Pau, mutu bula vinaka weka, nona mataqali o Pauliasi o Matana i Cake. Nodratou itutu vakavanua o koya e matanivanua ena vanua vakaturaga ena yavusa o Nakoro Waiwai mai Dravualo mai Totoa, e. E vasu o Pauliasi ena koro o Raviravi ena yanuyanu ni tadra o Burotukula mai Matuku, e. Io, ia na ka e vakamacalataka toka na wekada o Pauliasi. Eda kila vinaka tu na nona italanoa o Pauliasi, sa qai vakamacalataka koya mai Totoya. Ena tikina o Totoya e lima na yavusa e tiko kina. Mata ni yavusa o Narocake, era tiko kina na gone turaga o Rokosau, na koro turaga mai ena tikina o Totoya. Kena karua. Karua ni yavusa o Naviruarua. Kena katolu na koro Waiwai. E tiko kina na turaga na Tui Dravualo. Kena karua Naviruarua, e veiliutaki toka kina na turaga na Ramalo. Kena kava o Muaitokalau, na kena turaga na turaga na Tui Mudu. Kena kalima mai Nauluvatu, qo na yanuyanu o Vanuavatu. Ka kena turaga tiko na Tui Vanuavatu, e? Se Tui Vanua, so na gauna era dau cavuta na Tui Vanua. So na gauna da cavuta ga na kena itukutuku o koya na matua, e? Tui Vatu, ia. O koya na matua. E totoka dina ni vakamacalataka tiko o Pauliasi ni gauna e susugi cake tiko kina e dua na kawa ni turaga, na Ramalo, e dau, sega ni vosota, na Rokosau, e dau lako koya i Vanuavatu me lai susugi kina, e. Na otioti ni sa ratou vakabulabulataka tale mai na 2015. Me gole kina. Ko na Rokosau sa, Rokosau sa tiko qo, e lai susugi, lai maroroi mai kina, e. Ia. E veivakamenemenei, e? Baleta ni kaya se ca e dau yaco sara na gauna makawa, e talei ni da raica ni se yaco tiko ga na gauna oqo, e? Dina sara. Ena italanoa ya e tukuni kina ni ceva kei Viti ena gauna makawa e tawana o Kubunavanua. Kubunavanua e vu mai Uluivuda, mai na koro Tubumera, ena delana mudremudre o Lui Nakauvadra. Sa qai yaco e dua na ivalu mai Nakauvadra, sa qai kauta mai kina o Kubunavanua, e kauta mai e dua na iwase ni umatamata. Era gole sara yani ena yasayasa, ena ceva kei Viti se koya na yasayasa Moala, e. E tukuna na kena ivakamacala. Ia, e dua tale na italanoa e tukuni ni o Kubunavanua e sa qai toso, e vaqara vanua ena tokalau kei Viti se koya na Yatu Lau ena yasayasa Moala. E lai vakatubu kawa kina e rua, e tolu na luvena. E mata ni luvena, nona ulumatua e tawani Totoya. Sa qai o rau na rua, dua e tawani Matuku vata kei Moala, e. O koya na ulumatua o koya sa qai toka i Totoya. O koya e, io, e toka kina, sa qai o rau na gone rau sa qai tawani Matuku vata kei Moala. E tukuni ni gauna makawa rau sega ni kacivi e dua na tui ena vanua o Matuku kei Moala, e. Baleta ni nodratou ulumatua e tiko ga mai Totoya. Ia. Sa qai mai veisau na veika kecekece oqo ena gauna e gole mai kina na turaga o Maafu me mai ravuta na tokalau kei Viti na Yatu Lau, e. Nona gole mai o koya me mai vakayacora na ka e vakayacora, e tukuni toka o Pau ni qai mai vakamalumalumutaki Totoya. Ia. Ia na gauna e liu vei iratou na tolu na yanuyanu qo na yasayasa Moala, eratou vakaliuca toka na yanuyanu o Totoya baleta ni toka kina na ulumatua. Na ulumatua ni Kubunavanua. Vinaka, vinaka. Dua tale ga qo e vakamacalataka tiko mai na isema i Gau, e? Io, dina sara. Tiko tale ga qo na kena itukutuku, da na qai gade yani Gau. Io. E tukuni eratou na kena vo, o na vo ni lima na yavusa mai na tikina o Totoya. Eratou qai tawana na lima na yavusa ko da sa cavuta oti tiko mai ya, e? Ia. Dua na ka e matalia kina vei iratou na wekada tu qo ena yasayasa Moala ni sega ni ratou valataka na itutu. Vakabibi mada ga i Totoya, e? Vei iratou na lima na yavusa. Ratou sega ni valataka na itutu, e tiko na kedratou isema i Motokana. Motokana qo mai Ono-i-Lau. Ia, na Motokana mai Ono-i-Lau e sema vei iratou. E sema tale ga i mai Navoha. Na, oi, mai Colo, e? Io, Navosa. Navosa, io. Turaga na Motokana tiko mai kina, e? Io. Cola vina ko lequ, cola oka vei kemudou na wekada tu mai na Takona Lavo mai Motokana, mai Navosa, mai Navoha, dou vakarorogo tiko, tiko tale ga kina kena isema. Ia, ni sa veitalanoataki na vanua qo na koro waiwai, e tiko tale ga na kena isema mai Nabukebuke vei keitou mai Namosi. Ena rua na tikina. ena tikina Wanikoroiluva. Wanikoroiluva ena koro na Vunikabi. E tiko kina dua na mataqali o Nakorowaiwai. Vaka tale ga kina ena tikina o Veinuqa mai Nabukebuke ena koro Waniyavu. E tiko tale ga kina e dua na yavusa o Nakorowaiwai. Da qai raica oqo na vanua era sema kina na wekada mai Nakorowaiwai, e? Tiko tale na kena isema i Serua, Naitasiri, sa qai koya na ka ka tiko mai na wekada ya. Io. Sema tale i Sawaieke. Mai Gau, e? Io. Dou bula, dou bula vinaka mai Sawaieke, mai Gau. Na isema tiko qo i Dravualu, e? Dravualu. Kei na vanua Korowaiwai. Io, na vanua yavusa vaKorowaiwai, e? Dua na wekada e tiko mai Serua, mai Korolevu, e cavuta tiko mai o koya e dua na tokatoka mai na Waikama, o Dravualu. Io. Io, o ratou mai Dravualu, mai Totoya, na nodratou yavusa na Korowaiwai, e? E tiko tale ga na isema i Cicia. Ia da na qai rogoca na italanoa oqo i Sawaieke kei Cicia ni sa toso tiko na veitalanoa ena nodratou sa biubiu mai na Korowaiwai, mai Dravualu. Mai Totoya me ratou sa gole. E tiko tale ga na isema, dua na wekada e kaya tiko mai o Sili Lomalagi, ni tiko tale ga dua na isema mai Nairai. Tiko tale ga kina dua na mataqali se dua na tokatoka beka o na Korowaiwai. Tu kece na kedra isema, e? Ia, na sema i Dravualu, i Naceva mai Kadavu, e tukuni tu na luve i Tui Dravualu mai Totoya, ena yavusa na Korowaiwai, sa qai biuti Totoya ena vuku ni dua na veimaliwai sini vinaka. E leva beka o koya, dua na tiko veileqaleqati, sa qai kauta o koya dua na iumatamata mai Dravualu, mai Totoya, e? Kauta dua na wase ni tamata me ra vaqara vanua. Sega nodra waqa, sa ra qai vesuvesuka vata na niu. Vesuvesuka vata na niu me ra vuto. Me ra vuto kina i wasawasa, e? Ni ra sa yaco na kedrau tadro Matuku vata kei Moala, e tukuni sa qai kasere na iwasewase levu oqo me ratou wase i tolu. Na kena icavucavuta ko e tukuni sa qai bola i tolu. Rogorogo vinaka ni da rogoca na italanoa nei Pau. E vakamacalataka tiko na yaca oqo na bola tolu. E kedratou isema tale tiko ga ya na vanua o Sawaieke mai Gau, e tiko tale ga na yaca oqo mai Cicia, e tiko tale ga mai Dravualu, mai Totoya. Ia. Sa qai bola i tolu na iwasewase, dua e lako i Sawaieke i Gau, e kena ikarua ratou lako i Cicia. Kena ikatolu i Kadavu, e? Ia. Ka raica kina oqo na yaca i tolu oqo, e kune kece tiko na tolu na vanua oqo, e? Tolu na vanua. Vei kemuni beka na vuvale o ni tiko vei kemuni na yaca oqo na bola tolu, se na yaca beka vaya, e lavo, e ko tale ga na yaca bola tolu. Ia, tiko tale ga na mai na bukabuka vei keitou na yaca ga na bola tolu. Ia, ko na talanoa mada ga oqo, e matata sara ga na kena isema, Doctor T. But noqu a cakacaka tu mai Home Finance mai Viti, kau sota kina e dua na marama ni Gau. E tiko na nodrau property mai Home Finance. Kauta mai na nodrau file, au wilika sara kina bola tolu. Vaqo, ei, ko na yaca sara ga mai vei keitou na bola tolu. Ia da qai mai rogoca na italanoa oqo, na kedratou isema ni mai bola i tolu na ilakolako ya. E semati ratou vata tiko na yaca ya, e? Dua lako i Sawaieke i Gau, e dua ratou ciri vuto i Lau, e dua ratou lai takasa e Dravualu. Mai Kadavu, e? Koya ko e vakamacalataka tiko na Pau na nodratou veitauvutaki o Dravualu i Kadavu vata kei Dravualu i Totoya. Kila vinaka sara tiko ga o Master Le. Master Le. Bula Master Le. Mutu bula vinaka. Kila e levu sara tiko ga na nona vakamacala o Master Le na, isa, e vatavata na Matavi Levu, bula vinaka. Dou bula vinaka mai Javani. Io. Au kila ni o na to semata rawa mai Master Le na veiwekani ka na veitauvutaki, e? Dina sara. Mai Dravualu i Kadavu kei Dravualu mai Totoya. Vakabula sara tiko vua na vuvale na Karawa Levu, bula vinaka, vuniwai Wadali, bula vinaka tau, io. Vei ira kece na wekada era sema tiko ena vanua vakayavusa vakaturaga o Natawa Levu, io. Vakabula saka tiko vei kemuni kece na vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. Io, talanoa rogorogo vinaka. Io. Eratou mani taura sara toka na itutu vakatui Naceva, na nodratou cabe yani ina matasawa mai Natawa Levu, mai Dravualu, mai Kadavu, e. E tukuni ratou lai vakaqaqataka sara koya na mataivalu nei Tui Naceva. Baleta ni ratou yavusa bati ena nodratou gole yani ya, e tukuni ni ratou turaga momo qaqa, eratou turaga levu, eratou lai, sega wale ga ni ratou lai ciqomi na nodratou sobu yani ena matasawa Natawa Levu mai Dravualu mai Kadavu, e tukuni na nodratou ciqomi ni ratou lai taqomaka sara ga vakabibi na yavusa kei na itutu vakaturaga ena yavusa Natawa Levu kei Kei vei qo o Naceva, e? Vua na Tui Naceva. Ratou sa mani, dua na ka tale ga ya, Doctor T, au raica tiko na daru talanoataki Lomaiviti. Vata kei na eso na vakaturaga o Kadavu na nodra veiciqomi vakarawarawa na wekadra ni ra lako yani eso, e. Au raica tale ga i Beqa, na veitalanoa kei Beqa. Ratou lako yani na wekadatou mai Rewa. E rawarawa na nodra veiciqomi. Au vakabauta ni levu tiko na vuna dua ya na nodra lai yalovata me ra dua na yavusa levu, me baleta me ra qaqa. Ni lako mai na meca e rawarawa na nodra taqomaka na nodra vanua. Era rawa tale ga ni mai kerei na ivalu vei iratou, na kere ivalu vei iratou, era lako yani baleta ni ra turaga qaqa. Ia tukuni kena toka na kena italanoa ni dua na yavusa qaqa ena tikina o Naceva, na yavusa o Natawalevu, e? Ia, o ratou sobu yani mai Dravualu ena matasawa o Natawalevu, eratou lai toka sara ena nodratou koro ya o Koroicina. O ratou sa qai toso sara ena dua tale na nodratou koro vou o Koromunumunu. Eratou liutaki rau voli toka mai o rau na wekada ya, o Lalabalavu kei Ratu Doloka na Tawaki, mai na yavusa o Korowaiwai mai Totoya. Mai o ratou lai qaqa sara toka ga, e? Io. O ratou mai Totoya, nodratou gole i Kadavu. Nodratou gole i Kadavu, io. Na kena italanoa eda rogoca, e? Io. Io, e tukuni ratou sa lai toka vua na nodratou koro e Koromunumunu, sa qai lako mai, sa qai kerekere mai na turaga na nodratou liuliu na yavusa o Natawalevu, me ratou cokovata ka me ratou tudei na nodratou itikotiko. Sa qai ratou cokovata kina vakadua na tolu na iumatamata ya. Me mai yacova nikua, e? Ia. Nikua, sa ra qai mai cokovata kina, sa qai mai tu na yavusa o Natawalevu ena lima na mataqali. Mata ni mataqali o Vunivi. Ia na kena icavuti ni liuliu ni mataqali qo o Tui Dravualu. Va na itokatoka. Ratou mataqali qo eratou tiko kina na turaga kei na matanivanua. Karua ni mataqali o Natabuilava, eratou turaga tale ga. Na kedratou, e rawa tale ga vei rau na mataqali ruarua qo me rau buli me rau Tui Dravualu. Ia. Sa qai kena ikatolu na ibalebale, e rua na itokatoka, era toka kina na, era bati, era matanivanua, au vakabauta era bete tale ga. Era toka ena mataqali qo, e. Nodratou iliuliu na mataqali qo na Takala e Dravualu. Ia, kena ikava o Butobuto, se o Butobuto, na yavana kena ila dodonu beka. Butobuto. Butobuto, e tolu na kena tokatoka, nodratou itutu vakavanua na bati, na kena iliuliu na Rotu ni Vono. E, vata kei na kena ikalima o Nailetaki, e rua na kena itokatoka, nodratou itavi vakavanua na Gonedau, na nodratou iliuliu na Gonedau, e dua na kena iwase ratou tiko mai Joma. E, da qai dua na kena veilakoyaki ni veiwekani, e, Lavo? Io. Io. Sa dina. Wilika tale mada mai na kena imatai. O Vuniivi, Natabuilava, Naibalebale, o Butobuto, vata kei Nailetaki. Mastalia tukuni tiko mai na nodratou mataqali o Butobuto. Sa dina. Vata ratou mataqali bati kece. Ia. Ia oqo so na itovo ni valavala vakavanua e kilai kina na yavusa se na tikina o Naceva. Ena nodratou lakolako ni solevu se dua na ivalu e caka, eratou dau vakaliuci na turaga ni na ikoro e soso, e baleta ni ratou yavusa qaqa. Era sega ni rawai vakadua na ivalu me yacova ni vakarau na kuila ni Bolataga ni Viti ena 1874, e. Ia. So tale ga na itovo eratou kilai tani kina ena kena soli se takali na qele, vaka eda sa kila kece tu. Keirau sega ni via vakamacala kina vakabalavu. Vakavuti mada ga e vica, e? Io, me qai nodra homework beka me ra kila na cava na kena ibalebale. Na tabetabe se na covu ni draudrau, sere ni wa ni kuna, cola i rara, kava, mudu ni liga, tatau ni mate, vata kei na tevu i kotokoto, vata kei na covi valu. E dua na so na itovo ya e kilai tani kina o ratou. Io. Io, kevaka mo via wasea mai so na kena itukutuku, miniti kei balebale me keirau tukuna totoka tu na itukutuku keirau kila. Vavinavinaka tiko vei kedra na soli tukutuku tiko mai, e? Baleta ni keirau na kena gusu ga, na kena itukutuku e wasei mai vei keirau. Vinaka. Io. Ia sara ga vakalekaleka, Doctor T, na veika e keli rawa mai ena italanoa baleta na nodrau sema o Davetawaalu i Naceva kei Davetawaalu mai Totoya, mai Lau, e, kei na kedratou sema i Sawaieke vata kei Cicia, vata kei na tale ga na vanua ko sa tukuna ya. E semati ira na na yavusa oqo na Koro Waiwai, e. Totoka. Io, kila vei kemudou na Master Le, au kila ni o galu tiko vakalevu Master Le. Ka se kena gauna sara ga mo veiwasei tiko mai ke, totoka ni dadana na kena itovo makawa, e? Ena vanua o Dravualu. Io. Koro Dravualu. So na itovo qo sa me sega beka ni vakayacori tu nikua. Io, vinaka meda kila na iwasewase ni veika e vakayacori tu, e? Na kena itovo kei na kena ivalavala. Io. E dua tale ga na ka me talei kina, Tarisi, ni rua na mataqali qo, o Vunivi vata kei na Tabuilava. Kevaka era sa bose na wekada mai Dravualu me laurai o cei me Tui Dravualu, e rawa ni digitaki mai vua na rua na mataqali qo e dua me turaga vei iratou, me taura na itutu vaka Tui Dravualu, e. Ia era vakarorogo, ra veilomanitaka. Ra veilomanitaka, era sega ni ra veiqatitaka. Ia era vakarorogo kece vua na Tui Naceva, e. Ia na nodra turaga levu. Ia. Vinaka vakalevu sara na veitalanoa. Oi, Naiboletaki. Ia. Eratou tukuna tiko mai qo e tika, e? Ia, o e tika. Naibole. Naiboletaki. Naiboletaki. O, na vinaka. Otioti ni mataqali. Ia. Totoka, totoka. O, vinaka, ia. Naiboletaki. Vinaka, vinaka, Master Le. Ia. Vinaka e tika. Ia. E totoka ni da veiwasei vakanika, e levu na era da vulica. Io. Vata kei na kena veitovo makawa, e? Kedra sa katoni tu. Da kalougata ke ni volai tu vakaivola, e? Na itukutuku makawa vakanika me da mai wilika. Ena gauna ke ma volai tu qai mini wasei, sa dua na era levu. E volai tu ga da mini kila na kena itukutuku matailalai, e? Talanoa ga vakaumuumu. Sega ni levu na ka me vakamatalailaitaki. Mara ni da kila tu ga na keda isema, e? Io. Vinaka vakalevu. Totoka, totoka. Isa. Vica tale na kena itutu vakaturaga, e? Na kena veitaratara vei qori, Lavo? Io, na kena, na nodratou veiliutaki ga vakaturaga, me dau taura na itutu vakaturaga. E tiko na kena veitaratara vei na kena ivalavala vakavanua. E dau liutaki ga na ulumatua, qai dewa vei iratou na tacina yadudua. Ia, ni sa lai oti vei iratou na tacina yadudua, sa qai liu tale vei koya qase. Se kevaka sa mate se malumalumu o koya e veiliutaki tiko, ena suka vua na luvena o koya e ulumatua, o koya qase duadua, e? A vota e vaka tiko ya na kena ivalavala vei levu na yasana i Viti, levu na veitikina vei ira na nodra turaga, e? Na nodra vakaliuci kei na nodra veivakarokorokotaki. Io, sega ni bau rogoci ni dua na kena veibataki se veiletitaki. Me vaka na tikina mai Totoya, ni vaka vakamacalataka tiko o Pau ya mai Dravualu. Ena loma ni lima na yavusa, e sega vakadua ni bau dua e veiqatitaka. Na nodratou tu era vakayacora ga na yalodina na nodra itavi. E vakaliuci tiko ga o Rokosau vata kei na nodratou veitarataravi sobu mai na lewe ni yavusa mai ena tikina o Totoya, e? Eda rai tale ga e vaka tale ga kina na yavusa oqo na Tawa Levu. Au vakabauta e vaka tale ga na nodra veirokovi ena tikina vua na gone turaga na Tui Naceva, e? Sa vinaka, vinaka vakalevu sara vei kemuni na sema tiko mai, Eseroma Ravulo, e tukuna tiko mai o koya na yacana Bolatolu, e tiko tale ga mai Mabula, mai Cicia, mai Lau. Vinaka, vinaka. Sa dina. Sa. Sa totoka dina. Bula vinaka Merisimani Koroisavou. Io, dina sara. E cavutu mai na iSogoceva. Sa da qai raica kina oqo na bibi ni ila kei na Viliame na Qaravatu i Nabutobuto. O, i Nabutobuto. Tukuni ke mataqali yavusa Wadu. Sa dina, tamani era levu, e? Io, ka dina sara. Na wekada cavuta mai ya na Niu Drokai. E ka dina sara na kena italanoa, tukuni ni ratou viakana, eratou koya na niu ga koya nodratou waqa, eratou kauta ga mai na niu, eratou kania. Ia, eratou dau veiwaletaka tiko na Dravualu mai Totoya, ni o Dravualu mai Naceva, eratou veiwaletaki vei iratou ni ratou dau kana niu drokai. Baleta nodratou soka ya me lai yaco i Naceva. Na kedratou kakana na niu, niu drokai. Ia. Sa ia na kena veiwekani se tu ga qo, e? Se tu ga. Kila, macawa sa oti, Doctor Tino, kau taleitaka kina nomu vakamacalataka tiko na veitauvutaki. Ia, na veitauvutaki, eda raica sara ga na ivakaraitaki vinaka qo, Dravualu mai Totoya kei Dravualu mai Naceva, mai Kadavu. Ratou veitauvutaki, ia. E tiko ka tiko na culturalization, e? E sega ni kena ibalebale mera veiwali ca se mera veivakamaduataki. Tiko na kedrau isema, e? Tiko na kedrau isema, ni rau dua vata ga mai. Nodrau veiwekani, e vaka tale ga kina ratou na wekadatou mai Sawaieke, mai Gau. Mai Gau. Vata kei ratou na wekadatou mai Cicia, e? Io. Sa. Ka tale ga ko koya ni tiko tale ga na isema mai Motokana, mai Ono, mai Lau. Vata kei Motokana mai Navoha. O ratou na Tako na Lavo mai Navosa. E. Sa dina. Totoka, totoka. Vinaka, vinaka vakalevu sara, io. Io, e a sara ga na italanoa lekaleka na veitalanoa na bogi nikua. Baleta ni levu tiko na wekada era mai, era soli ira tiko mai. Macawa sa oti e levu na wekada ra veiwalitaka tiko mai na noqu marautaka tiko baleta na nodra soli ira mai ira na wekada me yacova. Ka sara mada ya, baleta ga ni o tauri kina. O sa qo, io, dua qori. Io, dua tale ya na sa caka tiko mai na veitalanoa ni yasana mai Viti Levu. Ni lade i Lomaiviti vata kei Kadavu. Eda raica sara ga na kedra duidui na nodra soli ira me ra mai talanoa, e? Io, na nodra vinakata me ra wasea nodra kila ka. Me vaka so na ka, wekada ra kaya tiko mai ya, me kua ni da mai ceburaki na iTaukei. Au vakabauta vei koya na wekada koya vola mai ya, lako va na vatavata ni Talanoa with Doctor T. Lako ena YouTube kece sa 400 oqo na katokatoni tiko kina. Vata kei na Facebook, raica kina ke dua na veitalanoa makawa e ceburaki kina na kemu italanoa. Se vakamaduataki kina o ira na wekada era mai talanoataki. Kevaka e tiko, tukutuku sara mai vei keirau, keirau na delete-taka laivi na katokatoni ya. Keirau na kauta laivi me kua ni tiko kina. Ia. Me rawa ni vakadeitaka vei keda ni sa gauna oqo sa levu vei keda e lai yaca so na italanoa makawa. De sa kena gauna beka me da mai veitalanoataka na kena gaunisala era rokovi kina na wekada. Se so na gauna e vakadeitaka tale ga, e? Ia. E so na ka sa ra kila tiko e so. Kila tiko e so. Qai caka na veitalanoa vaqo. Oi, vaqo se kena icavucavuti beka me vaqo, e? Ia. Da rawa ni da soli vakasama kina. Vaka mada ga nikua. Dina. E vica na ila ni vanua e tukuni mai, e? Ia, so na yaca ni mataqali ra qai vakadodonutaka mai, e? Ia. Ia, keirau na vakamacalataka tiko ga na veika e volai vakaivola vei ira na wekada era soli tukutuku tiko mai, e? Ia, me rawa ni matata tiko kina vei keda na noda veisemati kei na veika e volai tu na keda itukutuku. Dua na ka vinaka ya, Doctor T, au raica tiko ni levu ra kaya tiko baleta ira na wekada na vavalagi nodra mai vola na keda itukutuku. Da qai raica qo na kena vinaka ni volai na keda itukutuku ena taudaku ni kuila e matata kina na noda tiko nikua. Na ila ni noda yavusa, na ila ni noda mataqali, na noda kau, na yaca ni noda koro makawa, na yavutu. Na yaca e vakadeitaka na veiwekani kei na veisemati. Kena sara ga. Isa. Totoka dina. Io. Io, so tale na taro e gole tiko mai ka, au sa na qai vakadewataka kina vei Vola Qereti. Donu. E so na ila ni vanua me baleti ratou mai na ibalebale. Io. Na qai vakasokumuni kevaka o Ratu Vola ena lako tiko mai na macawa mai ka, e? Macawa mai, o macawa mai qo. Io, macawa mai qo, ka 22 ni siga, e? Kevaka e so e tiko nodra taro, e Lavo? Me baleta na nodra ila ni vanua, ni qai tukuna mai. Me na qai tarogi vei Ratu Vola. Io. Se cavuta tale na taro lako tiko mai? Dua tale na qo, e cavuti ga mai qo me baleti iratou mai, io, na ibalebale, taroga tiko mai o Jay Sivo. Dua na itukutuku a tukuna mai se me qai tarogi vei Ratu Vola. Me baleti iratou mai na ibalebale. Ra na qai cavuti vei Vola. E, vei Vola, e? Io. Dua tale ga na taro lako tiko mai ka me baleta na, oi, o Master Le, yavusa o Natawa Levu, tiko na turaga na Tui Dravola. Tui Dravola, io. E, vakadewataka kina tiko mai. E, sa. Totoka, totoka. Io. Io, vata kei na Tulikuro. Io, e lako tale tiko ga na isema, e? Io, ni kedratou na dau tulituli, e dau tukuni tiko ni kedra na lako mai na wasewase tamata, tabusaka yani na gonedau. Era dau tulituli na kena marama, era dau qoli na kena turaga. So era dau qoli ka bula. So tale na itavi tale era qarava, e? Qaravi beka ni kena kau mai na ika, qaravi tale ga na nodra waqa, kei na gonedau, e? E tiko, e rabailevu tiko na nodra veiqaravi, nodra itavi. Dua na ka tale ga e laurai kina, dua na ka keirau raica tiko na vakekeli kei na vakadidike e caka tiko qo, ni so na gauna vaka e gole mai dua na turaga, e turaga mai nodra vanua, da kaya beka mai Dravualu, ena yavusa o Nakorowaiwai. E lako mai kina o luvei Dravualu, e rau gole yani i Kadavu, i Dravualu, i Naceva, e. E lako yani nodra tutu vakaturaga, era lai yaco dua na vanua because of the need, ni gadrevi kina e dua na ka vaka na kena taqomaki na vanua. E lai veisau nodra tutu me ra lai bati. E laurai na nodra kaukauwa, na nodra momaqaqa. Baleta ni ra lako yani ya, sa tiko rawa mai na dua na yavusa. Right. Ia, sa ra qai ciqomi me ra curu i loma, sa lai veisau kina na nodra itutu. Sa ra lai curu me rawa ni yaga na nodra itavi ena ka ratou gadreva tiko mai, o ratou na tiko mai. Na ka ratou gadreva tiko mai. E sega ni ra cemuri, era na ciqomi. Baleta era na lako mai, ko dou sa veitalanoa, so ra lako tiko mai era gonedau. Baleta ke raici ratou na yavusa gonedau, e tukuni yani dua na lawalawa gonedau lako mai na koro Joma. Ia, o ratou qai lako tiko mai, ratou qai lako tiko mai na wekada mai Dravuvalu mai Totoya. E so tale ga vei ratou era gonedau, e so tale ga era mai Bati, e so era mai matanivanua, sa ra qai wase na nodra itavi ena veimataqali era mai tiko kina. Baleta ni tiko na itavi me qaravi. Dina. Sega ni ra turaga kece. Sega ni ra matanivanua kece. Ia. Sa ra qai mai wase kina. Io, era na vakabula yaco tiko ga na yaca nodra itokatoka se na yaca nodra mataqali ena isema era kauta tiko mai, e? Qai vakabula tiko kina. Ni kaya tiko mai ya o wekada o Ratu Siti Lomalagi ya, ni tiko tale ga mai Nairai e dua na mataqali se dua na itokatoka o Nakorowaiwai. Ia. Ia nodratou lako kea, kaya tiko o Ratu Siti Lomalagi, ni tiko na kedratou isema ena yasana vakaturaga mai ra, na koro tubu mai ra, e? Nakorowaiwai. Sa dina, e, totoka dina. Io, eda raica kina na veitavi vakavanua, e? Dina sara ga na ka ko tukuna, e, vaka mada ga na tavi beka vakagonedau se na tavi beka vakabati. Kevaka ra sega ni ra gole na ivalu, tiko tale na itavi tale era qarava, e? Ia. Division of labor, ra qai wasewase. Dina. Ke vinakati tale mai me tara beka na vale ra gole kina. Gole. E vinakati me so me ra lai cakava tale so na ka. Ia. Ra wase kina, e? Ia, ke se kevaka sa lako mai dua na mata me mai vakakabai na nomudou koro. O ira kece na veitutu kece era biu laivi kece, ra viria na bai ni koro. Ia na viri bai ya, sega ni kilai o turaga se o matanivanua se o gonedau, sa ra mai vakayacora kece na nodra bula ena bibi, e? Ia, to defend na nodra koro ni valu, e? Era na lako kece me ra lai cakava na ka ya, sa ra lai tagi valu. Me ra lako tale mai so na wekada ena veikorokoro vakavulavulica na veiyavusa. Me ra mai tara vata na nodra koro ni drodro. Baleta ni ra lako mai me ra mai valuti, o ira kece era mai tara vata era dro vata mai. Me ra mai maroroya na nodra koro ni drodro, so ra biuta na nodra itavi, ra qarava mada e liu. Ia. Keirau veitalanoa tiko e dua noqu tata lailai mai na koro. Qai tukuna tiko, tukuna o koya, keitou neitou biubiu mai Naivucini. O keitou, keitou turaga tale ga mai Naivucini. Ia neitou lako mai na bukabuka, na lakolako mai ya, keimami bati kece vakadua. Na lewe ni duidui mataqali, lewe ni yavusa ya, me ra taqomaki mai na lakolako vakaturaga. Na gauna ra sa mai dabe kina na bukabuka, sa qai veisau nodra role, nodra itavi. Sa dina. So ra bati mai ra mai veisau me ra matanivanua. Sa qai vakalesi tu na matanivanua ya, naba dua, naba rua, naba tolu. Duidui nodra itavi. Ia. Sa qai ra mai lesi na nodra itavi matanivanua, na liga ni kau, liga ni wau. To fit the arrangement, e? Ia. Na nodra structure sa qai mai wase tale me veiganiti kei na ka e gadrevi. I mean, o iko o anthropologist, ko na kila vinaka na italanoa ya. Ia, but o ni raica na kena ivakaraitaki mada ga mai na koro ya, o vakadinadinataka sara ga according to the need, e? Ia, dua tale ga na vakadidike ko Matila, me baleta na kena dau maroroi na nodra iyaragi. Io. Ni valu. Rawa ni dua mada nomu vakamacala ena tikina, Meri? Io, au vinakata me qai lai yaco na yasana na mosi mo qai vakamacalataka kina ni ratou lewe ciwa. Na lewe ciwa se ratou lewe walu na umatamata, eratou lako vata mai kei Tui Namosi, na nodratou lakolako mai Nabukebuke, mai na vanua ratou biubiu mai kina. Ratou lako mai ya, e dua na umatamata ya, e dua na mataqali ya, e nodratou itavi tiko ratou me ratou maroroya na iyaragi. Ia, baleta ni ratou lewe levu, e. Sa wase kece mai, tiko na bauta, tiko mada ga toka i malo. Dua mada ga na mataqali ya, o ratou toka i malo. Kena ibalebale, o ratou vakamalotaka se ratou vakaisulutaka na vunivalu, e. Vata kei na nodratou vuvale. E tiko tale dua na iwasewase ya, ratou na cosmetic, ratou ukutaki koya. So, vakatau sara ga na levu ni wasewase. Kevaka e vanua lailai, e turaga sega ni qaqa, e sega ni turaga qaqa, e turaga lailai, ena wase beka ga vakarua vakatolu, tiko beka ga na sauturaga, matanivanua vata kei na bete. Ia nona lako mai o Tui Namosi ya, e tabe i ciwa tu na layers. Dua sara ga e qarava vakatabakidua na iyaragi. Ia. Ke bale tiko na yacadratou? Io, o mo na raica tale mada, sa sega ni nanuma na yaca. E? Io, tiko na toka i malo qori, sa qai tiko na bauta. Io, sa qai tiko ratou na matanivanua, tiko ratou na bati, e ciwa vakadua na kena iwasewase. Io, me vakataki iratou na wekada qo, baleta Baleta ni vanua levu. Vanua levu. E levu na kena yavusa. Io, me defend taki tale ga na veivanua kece ya. Io. Oti era sa qai mai tiko na bukabuka, sa ra qai lako tiko mai na veimataqali se na veiyavusa. Lako mai era qai mai curu vata, era sa qai mai wase tale na nodra itavi. Io. So da raica na ivakaraitaki ya, e vaka sara ga qo. E ka ni vuli, ni da raica, e. Kemuni dua na tamani yavusa levu na Tawalevu. E, ni lima tu na kena mataqali. Kena dua ga na koro Dravalu, e. Ka ni vuli. Sa dina. Io. Ni sa. Io, dua tale ga qo e wasea tiko mai qo na ratou mai Naibalebale, dua tale ga na Naibalebale tiko beka mai Taveuni. Oi. Dua tale ga na Naibalebale tale ga tiko mai Savusavu. E, da qai raica kina na ila, e? Na ila ni vanua. Vinaka, vinaka vakalevu, Tinai Sisi, vinaka vakalevu Pex Vocea. Ia, dou bula, dou bula vinaka mai Colo-i-Suva. Vinaka, vinaka vakalevu Joeli Vuadreu. Mutu bula, mutu bula vinaka na turaga, marama, cauravou, na goneyalewa, kei kemuni na lalai ena koro Dravualu ena tikina o Naceva. Vinaka, vinaka vakalevu tau Master Vunidilo, Master Le, sa na ganitaka na veiganiti ni nona ore o tau ni sa tanumi kemutou mai Naceva. Ei, o koya sa tukuna oti vei au o Master Le. Ia. Me talanoataka sara vakamaqosa vei au na italanoa oqo. Ia. Sa na qai boko nomu dinau. Au sega na sega ni rawavi. Ia. Sa vinaka, vinaka, ia. Rogorogo vinaka. Bula, bula vinaka Luca. Bula vinaka vei kemuni na sema tiko mai. Io, rogorogo vinaka, e, rogorogo vinaka na veitalanoa. Qo ga e dua mada ga, dua ga vei ira na yavusa, e Lavo? Io, levu tale tu e tu. Io. E, keirau nanuma me wasei mada ga e dua qo. Baleta sa tiko tale ga na kena isema, sa talanoataka tiko mai o Pau. Ai, Pau Volavola, e? Vei kemuni na via rogoca na talanoa me baleti o ratou mai Totoya. Me ratou qai raica ga na video. Na video ni ena noqu YouTube channel, e? 12 ni December, 2020 na yabaki sa oti. Io. E, 12 ni December. Subscribe. Subscribe. E, ni sa subscribe, o sa na raica na veimataqali video kece sa biu cake tu, e? E tiko kina na Io, dua na ka tale ga, o raica tiko Doctor Tina, na nodaru veitalanoa tiko mai sa oti qo dua na yabaki. Sa dua na yabaki vica na vula qo, dua na yabaki rua na vula se tolu, e? Ia, raica tiko ni levu sara ga na wekada na nodra vakarorogo tiko mai na vatavata qo, sa ra sema kina vakayavusa. Dua na yavusa qo, na yavusa o Burenitu. Daru sa cavuta mai dua na veitalanoa e liu ya, e? E, Doctor T? Ia. Na yavusa o Burenitu, na nodra sa veitalanoa tiko. Na nodra isema vakayavusa, yavusa o Burenitu. E Burenitu raga beka? Burenitu? E cava na kena ila? E tiko na yavusa o Burenitu ena veiyasai Viti era tiko kece kina. Mai Vunaniu, e? Burenitu, mai Ra. Mai Tailevu, na veivanua kece na veiyanuyanu. Isa, tamani yavusa levu Burenitu. Ia, na nikua veitalanoataki kina na koro waiwai, e? Lai yaco sara qo i Dravualu. Dua na yavusa levu ya, ia. Sa qai tiko tale ya dua na yavusa o Navatusila, ia. Na yavusa o Rara, na veisema tiko mai qo na wekadatou o John T, ia. Dua na mataqali se na yavusa mai Yasawa o Rara, ratou tiko mai Naitasiri, tiko mai Tailevu. Ia. Ia. O Burenitu, e? Burenitu. Na kena vakabulabulataki tiko ga na mataqali veitalanoa vaqo me ra, me kakua ni da beca na keda itukutuku makawa. Kila, na gauna ga da beca kina na mataqali ka vaqo, eda na tiko waca sara la na kai Viti. Ia. Ni vei keda na wekada da sa mai tiko vavalagi, da sa da mai raica na nodra vakaloloma na itaukei ni vanua era mai tu qo. Ni kau laivi na nodra vosa, kau laivi na nodra itovo, sa ra qai liaca tu na kedra italanoa makawa. Era lako mai vei na clip ni veitalanoa kei Paul Iosia. O na wekaqu ya, nona talanoa tiko koya, talanoataka tiko koya na dua na, ni mai oti na karua ni valu levu. Sa ra qai kau mai na wekada mai na Caribbeans me ra lako yani na reconstruction ni matanitu o Bolatagane. Ra qai kau yani so na wekada mai na Caribbean. Na kila na Caribbean era tu kina na wekada mai Africa. Ra sema tale tiko i Africa. Ra lai cakacaka kina. Sa oti e va e lima na tabatamata. Sa ra qai levu na nodra vakacaca na kawa ira na wekada mai Caribbean qo mai Bolatagane. Qai lai laurai na vu ni nodra mai vakavuna tiko na leqa. Baleta ni ra sa sega ni kilai ira. Sa sega ni kila era cava mada era mai cakava tu i Bolatagane. Tara gule cava, e? Baleta ni sa mai kamusu kina kena talanoataki vei ira na italanoa baleta na nodra vanua. Na cava eda mai cakava i ke? E tau sema tiko mada i vei? Ia. Mai talanoa na wekada o Samson Voma. Tukuna o koya na nona veivakavuvuli tiko dua na koronivuli mai Varanise. na nodra lai bini tu kea na wekada mai Aferika. Dina sara. Sa qai dua na uma tamata qo mai Varanise, o ira na tabagone mai Aferika qo, era sa qali tu vakavaranise. Era vosa tu vakavaranise, sa ra lai lima, ono, vitu na tabatamata. Era sa vakavuka ka ni ulu tiko ena matanitu. Sa nodra vale tu ga na vale ni veivesu. But ni sa the disconnection, ni sa yali na disconnection. Kena, yeah, the cultural disconnection. Io. Because once you get disconnected, na nomu identity sa tekivu me sa luluqa mai, e? Io. So you need to go back to mo kila na kemu isema. E so na ka, vaka ka na wekada ko ka tiko mai ya, o drau sa ceburaki keda. Io, nona rai beka o koya, da rokova nona rai. Io, na gauna sa veisau sara ga vakatotolo. Na totolo ni veisau na gauna qo, sa bera mada ga ni kacabote yani me tou tukuna dua na ka, sa lala na vale. Sa sega ni dua e via vakarorogo. Baleta rogo ni qo na ka era vinakata ga ira na tonotono. Tarasisi. Tarasisi. Tarasisi me kacabote tiko mai na ka, veitalanoa ni qito, cici sa na qo, ra ogaoga na vuli. They got no time to listen. Ia, na bula mai na koro qai raica ni ra toka na qase. Mai na koro mada ga o raica tiko so sa tiko ga nodra soso gunugunu yaqona. Era na gone yalewa qo, ra gone sa qai biu vuli, so ra sa vuli tiko ga. E sa na totolo ni gauna ya, sa mai kamusu kina ka ni talanoataka tiko Samson Vamu mai Varanise ya. Ko ira sara ga qo ko ra vakamosi ulu tiko na matanitu Varanise. Baleta ni ra sega ni kila na kedra italanoa makawa. Io, na nodra itukutuku e lalako mai vei. Ia. Keda raica tiko na Black Life Matter sa koya yaco tiko i Amerika, e? Vei ira na wekada tale na lolo i Amerika. Baleta era lako ga mai Afrika. Io, baleta kevaka eda kila na vanua eda cavutu mai kina, ena bibi vei keda na veitukutuku vaqo, e? Io. Baleta na ka bibi sara ga ena, keimami tou vulica vakalevu na tabana ni anthropology na noda cultural identity, e? Cultural identity e wili tale tiko ga kina na noda vosa. Wili tale tiko ga kina na noda itukutuku makawa. Wili tale ga kina na noda vucu. Wili tale ga kina na noda meke. Wili tale ga kina na noda isulusulu. Wili tale ga kina na keda kakana. E, na veika kece ya sa qai lako mai kina ko na ka eda vulica tiko vei keda na gone ni iTaukei, meda kila na keda icavuti. E, na nomu itutu vakavanua, na nomu kau, na nomu ika, na nomu manumanu. Na veika kece qo e vakadeitaki iko ni o dua na gone iTaukei. Ke o tu mai Jamani, se o tu mai Ailadi, se o tu mai Alaska, se o lai yaco sara i Greenland, ena sega ni kauta tani ni o gone iTaukei. Na veika kecekece qo e vakadeitaki iko tu. O na tu, o na dei tu. E kena ibalebale. Veika kece ya e vakadeitaki tiko ena program qo, e. Meda kilai keda. So na gauna au sa dau rogoca mai, e, so na itukutuku. Veika kece qo sa sega ni dua na kena yaga. Kena yaga. E, ka qo ra ka ni gauna makawa, sega, au vakacala na tikina ya. Na ka bibi sara ga vei ira na luveda na gauna nikua. Vica na kalasi au cicivaka tiko qo, vica na gone tiko sara qo mai Finland. Vica ra tiko sara qo mai Canada, Vancouver Island. Vica ra tiko qo mai Australia, vica ra tiko qori ena loma i England, lomadonu kei England, Midlands. E, ia, sa ra tekivu vulica tiko, era sucu sara ga mai England, era sucu mai Canada, era sucu mai Finland. Ia, na ka bibi sara ga ya, e? Ia, na mera vulica na veika kece. Ia, dua na ka au rogoca tiko, Doctor Tini, dau caka na veivakavulica, dau rogoca toka na, ni sa caka nodra homework, e? So na gone lalai qo sa ra qai veitaratara vei tamadra, ni taro vei tamadra kei tinadra. Tamadra kei tinadra e sega ni kila tu nona kau, nona manumanu, nona, ke qai talanoa makawa sa sega, ratou sa qai qiri vanua. Na gauna ratou qiri kina i Viti, ratou kaya tale mai Viti, o cei na qasenivuli qori vakavulici kemudou tiko na ka qori? Ia na vuna sa vaka mai kina veitalanoa, baleta o ratou tale ga ratou warai kila. O ratou tiko i Suva, Lautoka qori. O ratou mai Lautoka i Suva vata kei Navua, o ratou sa qai veitaratara sara ena koro. Ia ratou lako ena koro, levu tale ga mai na koro sa ra lecava tu. E levu sa qai tarogi, sa ra qai talanoa mai nodra tua, nodra tutua, nodra tatai, nodra bubu, kei nodra momo, nodra vavalevu. Sa ra qai talanoa mai, o io, e dina. Io. So qai raica kina ya, Doctor T, na veitalanoa qo ko ka toka mai ya na levu na ka meda kila. Qo e dua beka ga na 1/20th ni ka meda kila na keda italanoa makawa. Sa qai tiko noda isulusulu, noda itovo, noda vosa, e? Keda kakana. Keda kakana. So, e umani kece tiko na veika qo. Ia au na veitalanoa qo, kevaka mada ga mo, au dua mada ga na vuvale ni karawa levu, mo tiko mai dua na yasa ni vuravura, mo rogoca me dua e talanoataka noqu yavusa vata kei noqu mataqali, sa dua na ka noqu marau. Kila? Taura mada ga ya, Doctor T. Okay, dua e talanoataka noqu mataqali, noqu yavusa, me ra rogoca kece vuravura, e sega ni ceburaki. Eda cibitaki keda. Eda kaya beka, meda kaya cava beka, eda dokadoka ena gaunisala ni marau. Eda na cibi. Cibi. E, cibi. Vaka na wekada o cei qo, o Ratu Meli Derenalagi. E lako tiko mai na itaba ni keveti tu o koya na qavata, ratou colati koya tu. So na wekada ra kaya mai, dou, na cava e cola tiko kina, qai raica ya na, o keda na iTaukei na pride, e? Se na noda cibitaki keda vaka e dau, vaka eda dau madua tale. Na ka ra dau rawata na wekada, e? Meda cibitaki ira. Sa dua na ivakaraitaki vinaka na nodra cibitaki Ratu Meli Derenalagi. Ia, caka dua na kena soqo. Me vaka tu ya o keda, e? Vakataki ira na wekada mai Niusiladi, sa yali na nodra itovo ra Maori. Ia ni caka nodra haka, raica ga voleka ni kamusu na medra. Sega ni ratou na All Blacks ratou tiko rara. O ira mada ga na sarasara tiko vata kei ira na tiko mai na nodra veimarae, nodra veivanua vakagalala, nodra cibitaki ira. Ia, ko tale ga ya au via tukuna tale ga kina meu vakavinavinaka vei iratou na iTaukei Trust Fund Board. Na kena sa soli tiko ni qori na scholarship. Ni vulici, ni vosa, kei na itovo vakaviti. Raica qo, sa veisau na mua. Sa veisau na mua. Da raica na gauna keitou tubu cake mai kina na vuli mai na University ni Ceva. Levu ga qo, sa tiko qo Master o Doctor John T, e? Tuiqali. Na chemistry, na physics, na biology, na economics, na maths. Soli na scholarship. E? Io, soli na scholarship, na mataqali lesoni kece vaya. Ena gauna qo, sa vakadeitaki mai na veilesoni koya era dau beci tu, sa tekivu mera sa ra lalasika mai. Baleta ni sa tekivu laurai na veiveisau, cultural change. Io. Sa yaco tiko, e? Sa tekivu luluqa mai na kila ka, au marautaka sara ga ni ratou sa duavata kina na iTaukei Trust Fund Board. Vakavinavinaka vei na nodratou liuliu, na kedratou CEO, ena nona raici o koya me rai vakayawa. Me ratou cakacaka vata kei ratou na University ni Ceva, e? Io. Doctor Polonita Mata, FNU. Doctor, Professor Una Nabobo. Io, Professor Una Nabobo, ratou na FNU, na lesoni, ratou lako na veikorokoro ni rukuruku. So they're going out, outreach. Ko qo na vosa, na vosa vei ratou na language. Professor, o cei, Doctor Paul Geraghty. E? Sa biu tiko yani qori na scholarship. E? Sa vosa mai o Professor Ferdinand. Ni tukuna o koya in the next 5 to 10 years, the cultural heritage ena tu sara tu ga ena dela ni vale. Ko gona kina vei keda na gauna nikua na itubutubu, kevaka so ra via vuli anthropology, archaeology, na vosa, na veika kece ya, sa kena gauna oqo. Environment. Environmental science. Climate change. Yes. Ia, this is the time. Doctor Rosilagi me vakamacalataka ya. Doctor Rosilagi, eratou solia vei koya na nona scholarship na iTaukei Trust Fund. Saga koya nona vuli, lai rawata nona PhD. Sa veiliutaki sara toka oqo koya. Dua na tabana na university. Bula vinaka noqu weka. Io. Mataqali Rosilagi, Doctor Rosilagi. Io. Da qai raica ya na, o Una Nawalowalo. O na wekada mai vosa tiko na vica na macawa oqo. E solia tale ga vei koya na scholarship na iTaukei Trust Fund. Me lai vuli. Sa veisau sara ga vaya na matanitu. Sa veisau. Sa raica koya na kena vakabibitaki me kakua ni yali na noda itovo vata kei na noda vosa. Ena kena kabati cake na vuli torocake. Sa solia na kena scholarship, sa vakatavulici ena university, e? Dina sara. Na levu na gauna na Fijian classes, so na gauna yaco ga na form 4 vei na, ko na secondary school, e? So na gauna it's like an optional subject. Ia na gauna oqo vica na koronivuli sa yaco sara ga na form 6, form 7, sa oqo sa yaco sara ga na university. I Hawaii mada ga oqo, na Hawaiian Studies, e tu sara tu ga dua ga na kena department taudua ga vata kei koya. E, ratou cakava kina hula, ratou cakava kina na vosa, ratou cakava kece kina na ka kece kece vaka Hawaii. Ratou mai Niusiladi, na Maori Studies. Io. E, sa tiko ga na kena koronivuli taudua ga, dua ga na kena School of Indigenous Studies. Keitou daru lai caka postgraduate studies, na Maori and Pacific Development. In the Maori and Maori Studies and Pacific Studies, e? Io, na totoka. Eda qai raica na veikorivuli cecere na veiyasai vuravura. I Amerika qo so na Arizona State University, levu na vanua ko ra tiko kina itaukei ni vanua. I Amerika levu qo, e sa tiko sara ga na tabana me qarava sara ga vakatabakidua na vuli ni kila ka vakaitaukei, indigenous studies. Yes. Qai rai tale ga levu na post lelevu sa taba mai qo na vei university lelevu qo ina states levu, especially mada ga na southern state e Amerika, e. Ko ra tiko kina na wekada na taukei ni vanua ni Amerika. E sa tabaki sara ga mai na ra vaqara lecturers vaka PhD ni indigenous studies, e? Ia, Hawaii qo na veivanua da lako tale ga vei ira na First Nation i Canada. Sa tiko sara ga na vanua era qarava vakatabakidua. Era cakacaka vata na anthropology vata kei na indigenous studies, e? Donu sara ga. Vata kei na kena vosa, na maroroi ni vosa. Dua tale ga na ka au via wasea na tabana ni anthropology, e sega wale ga ni o toro mai na nomu koroi se na nomu ka ni vuli, mo laki vuli ena, mo lai cakacaka beka na museum, se mo cakacaka ina library se na archives, e. Na anthropology e rabailevu. E E rawa mada ga ni o lai cakacaka ena palimedi, e rawa ni o lai qasenivuli, e rawa ni o ni lai caka ena tabana ni policy development. So it's wide. E ni ko toro mai na koro ya, o rawa ni cakacaka ga e dua ga na vanua sara. Tabana ni environment. Donu sara ga. Baleta na anthropology is about people. Na kena vulica na itukutuku makawa, ia sema tale ga mai kina gauna nikua. Vaka mada ga na ka yaco tiko na matanitu o Amerika ena gauna dredre a mai sotava tiko na gauna veiliutaki tiko o Trump. E levu sara ga vei ira na vakoroi na tabana ni anthropology era kau yani mera laki cakacaka. E sega na vuku ni matanitu ni tarabu, era cakacaka baleta mera rawa ni kila na cava mada e yaco tiko na bula ni veisei ko yaco tiko mai Amerika na dua na gauna lekaleka ga. Se keu tiko na gauna se bera ni curu yani kina o Biden, e? Da qai raica kina qo na, e rabailevu ni ulutaga qo na anthropology, because they learn how to look at cultural change, how to look at cultural adaptation, and how people behave. E vaka sa ra lai curu tale tiko yani ena tabana ni psychology. So it's really open to anybody. So we encourage keda sara ga na itubutubu vei ira na luveda, kila, to branch out. Me sa kua ni da vakamuria tiko ga na law, law, law. The traditional, se the traditional subjects, na law and medicine and all of that. There's other fields that you can go to. Ya ga e vica ga na ka au via wasea, e? Mada ga, Doctor T, au vakasamataka tiko na vuli mai USP. Kalougata iko ni ko sa caka sociology, geography. O keitou au caka science secondary school, mai caka economics na veika vata kei na management, e. Au sa qai mai lai caka postgraduate study, au sa raica na bibi ni ka vakaitaukei. So sa lai caka vuli ya vua na tabana ni Maori and Pacific Studies. Ia da qai raica ni koya tale ga e dua na uma ilavo levu sa solia tiko na matanitu kei vuravura, United Nations, na kena na taqomaki ni vanua na climate change. Kila, e lako vata tu mai na kena veika qo, e gadrevi sara ga vakalevu na tabana ni vuli qo. Na vulica ni ka vakaitaukei, baleta na ka na technology na gauna qo rau sa cakacaka vata ka levu vata kei na vuku ni vanua. Na TK, traditional knowledge. Ko na traditional knowledge qo, ko e ni mai vakamacala Wini Nainoca, Doctor Wini Nainoca. O koya e vakamacalataka tale o koya na vuku ni vanua. Ia sa bau cecere sara ga. So na vanua kece kece a lai yaga kina na mataqali veitalanoa vaqo. Koya so era kaya tiko, sega ni dua na kena yaga qo na itukutuku makawa sa oti. Ia da qai raica na veika sa oti ya sa keli tale tiko mai qo. Ni sa lai tao na science. Sa lai tao ira kece na buli, dau buli ka. Era sa lesu tale tiko na kena taqomaki na vanua se na taqomaki ni kawa tamata ena vuku ni nodra kila ka kei na nodra vuku na qase. Me kau lesu tale mai na veika ya. Cava mada era cakava tu na tukada ena gauna ya. Ia, na kena taqomaki na vanua, dua tale ga qo na food security, na veika kecekece vaya, e? Na wai vakaviti, e? Wai vakaviti. Da raica qo ni donu tiko na gauna ni COVID-19. Levu na mate qo, veivalataki tiko qo na veicula, e? Ia, o ira na gauna makawa, o ira na noda qase, na nodra bula ni nodra bula veisiga, it's prevention. E, prevention. Se bera ni yaco mai na mate, ira sa taqomaka rawa tu na yagodra ena vuku ni kakana era kania, na wai era vakayagataka. Totoka dina ni da raica na ulutaga ya, e? Me baleti ira na noda qase. Tukuna tale ga Professor Stephen Ratuva, mai tukuna tale ga Professor Paddy Nan, cavuta tale ga Doctor Wini Nainoca. Dina sara. Isa, vinaka vakalevu vei kemuni na Vinaka, vinaka vakalevu. Kei rau. Totoka na, vinaka na vakarorogo tiko mai ena bogi nikua. Na oti na veitalanoa qo na dewa ena dua tale na veitalanoa vei na wekada tiko qo mai Victoria, Southern Australia. O Navara Robana Kadavu. Ena mai vulagi tiko, erau na mai veitalanoa tiko kei Doctor T, me na mai talanoa mada na turaga ni Levuka mai Nabukelevu. O Kadavu ena tikina Nabukelevu, me vaka ga sa vakamacalataka tiko o Doctor T, ena ciwa na tikina qo, sa ra sureti tiko mai na wekada, ra mai veitalanoa tiko. Sa ra qai vakarogo me na qai toso yani na tikina Nabukelevu, Doctor T, e? Ena veitalanoa ni yakavi nikua. O Navara Robana Kadavu, au vakanuinui vinaka sara tiko. Vinaka vakalevu. Io, vei keda kece ena vakarogo tiko mai na yakavi nikua. Io, vinaka vakalevu na sema mai, vinaka vakalevu vakabula tiko tu vei kedratou mai Dravualu, vei kemuni taucoko na veikorokoro ena tikina o Naceva, au nuitaka kina ni mutu marautaka kina na veitalanoa ena matayavu levu. Baleta ni lekaleka ga na gauna, keitou rawa ga ni talanoataka kina ga e dua ga na yavusa ena koro Dravualu. Kila na macawa beka mai ke, keitou na qai tovolea me qai cowiri tu so na italanoa makawa, mai Soso, mai Vukavu, mutu bula vinaka, mai Kadavu koro, kemudou na veiwekani mai Joma, mai Niudua, Nacomoto, Muanisolo, Vunisei, Daku vata kei Avitu. Mutu bula, mutu bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na bula ni veimaroroi, na bula ni veivakayaloqaqataki ena matayavi ni levu. Me rawa ni da mai veiwasei tu ga so na italanoa e kauta mai na turaga ni Nabukebuke ka, me da mai veiwasei tu ke ena vuku ni koro Dravualu i Kadavu, ka sema tiko na koro Dravualu mai Tatoya. Sa jeke. Vinaka vakalevu sara, keirau sa vakamoce tiko yatu, dou qai sema tale tiko mai na veitalanoa vata kei nodu weka mai Nabukelevu, e? Ia. Ni sa moce mada. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Vinaka. Vinaka.